Uzazike ibandla linye likaYesu. Leli lizuzwe ngegazi lakhe. Phasi ngacukelani. Wathi yakho hayi yi-full gospel asiyazi. Amen. Wathi yami hayi mina ngise-Pentecost asiyazi. Kodwa sazi ibandla elinye leli uYesu azizuzele ngeli lakhe igazi. Amen. Noma abantu bangabekana kwezo ndawo zabo kodwa thina siyazi bazalwane kodwa sazi ibandla elinye elinomfundisi walo onguYesu yaye ulifundisa noma ulele ufundisa zohamba ufundisa sewuhleli ufundisa noma usemsebenzini uyafundisa avela athi ayenziwa ngumuntu okholwayo leyo. Baba ngowethu lo wakho uza kulinda uba ibasetempileni okanye basententeni hayi kanjalo nguYesu ukufundisa nobuphi bamaqini so uhlele emzini akho athi hayi khona le ayenziwe ngumuntu okholwayo. Baba ngowethu azihlonzi bazalwane sezikhona izibabalo uYesu wathi yena nguyena wathimba intimbo wabuya bazalwane wabapha abantu izipho abanye bengabaveleli abanye bengabashumayeli bendaba ezilungileyo abanye bengabaprofita wabanika yena kuthiwa ngulo wenyukayo wathimba intimbo ayenziwa indoda njengoKhandebe engakangiye emnqamlezweni yothenga ibandla ivele liyagcoba nayo ibeka bayo kodwa lo kuthiwa ngulo wenyukayo sithi bazalwana nimamele kakuhle ngaphandle kwecuku lento sithi ubani uyazazi lezi babalo manje uyazazi lesipho sinikwe nguThixo uma omnye umnike ngokunjaya uma bazalwana unalo izwi lemfundiso ayilo gama lakho bamkhondwana sithi hayi siyakumfundisi wethu uba umkhondwana ayilo gama lakho wena kodwa siyayazi ba sigqithela kulophi izipho thina fele chaze lo unika izipho sithi nguye mawena ngowethu hayi nizama nje ulungisa wena uzalani pha ingathi lewe ukwathi umama kabawile lapha nje wanesibili bazalwane bamakaka nichaze kakuhle ayeke uyivapha unyana kuba lento ingavuka yona uba ufundisi lo ekhona bathi ukhona leyo nina ongavuka uba nguYesu angake nichaze banisuke laphi nayo. Ngayithanda ke mama hayi nyana le funeka nyanyani ichilwe nyani kulanda uba makwazi uba ithethwa kanjani bazalwane. Mayike icace uba ithethwa kanjani bekhona abazalwane naba asibali lo sibala lo babalayo. Asithi asinayo umfundisi ungayigqwethi ukhona umfundisi nguYesu lo umfundisi emini nasebusuku ulela uhleli akufundi so uhamba pha edropini awuqelele yena ba hayi lo wakho omenze ngoku hayi akuqelela akuboni uyamjonga nawe uthi hayi namhlanje ngathi akekho ngazenza into zami ndithi uYesu yena so akaqhatheka akashitheki akohlukani nawe sithi ngoku isazela sithi hayi kodwa le ayifanelanga. Mama ngowenu hayi maziba mncodi kaJohn 5 Zanzalingaba Mongameli Zanzalinge Mongameli Zanzalinge Mongameli Zanzalinge
Mayibonga bazalwane. Kubani oza ngelile lakhe bayamamkela. Yaye bayangobunini bazalwane. Uyi-1 bazalwane. 5 ingazi 39. Verse 39. Yaye abantu nabo baziphethe iBhayibheli. Zaye bazalwane iBhayibheli ayibhalelwanga umuntu engakholwa. Uba uyifunda ungakholwa ikulahla mo. Uzawulahlwa kwayiyo. Sithi bazalwane izinto abezithethwe emthethweni siyaziqonda uba zikhona izinto bazalwane ebezichazwe ziprofita kodwa inzaliseko yazo nguKristu. Ngawuqhubeka uyifunda into engekazaliseki usuqhubeka nayo. Ngawuthi ulinde uba kude kufike ixesha lenzaliseko. Apho bazalwane sizawungena sonke, sizawungena ngexesha linye. Kuzawungena umJuda, kungene nomGriki, kungene nowentlanga. Sithi nangoku seyiqhutywa nguJohane, ngoba uJohane wayelungiselela indoda. Ngoba kuthiwa uthunywe qanci bazalwane. Elungiselela indoda ezawufuna umfazi. Ngoba lizawuthi ilizwi likaThixo bazalwane, lo sisihlobo somyeni. Uvuya kunene wakuliphi ilizwi lomyeni. Mabona nhlowethu. Athi uJohane nakaseyichaza kumeleke uba yena anciphe ukuze uKristu ande. Bayambuza abafundi bakhe bazalwane uba kungani nabona aba bakho bengazili uthi uYesu yena banako yini na abegumbi lomthakazi ukuzila ukudla ngegama umyeni esenabo uthi wawuqala besusiwe bazawuqala bazalwane babazile ngexesha nabo ayinamandla bazalwane. Nangexesha uYesu oba nayo uprofitile bazalwane, ngexesha ahamba nabo usamane sithi noba uphilisile umntu mbozibonakalisa kumbingeleli kuba bazalwane ixesha lakho alikafiki yoba singeniswe kanye ngaxesha linye. Silinde uba nithi noSirayeli bazalwane walindiswa thina uba makude kufike thina. Make siyeke ngayifuna mzalwane. Kule ndawo abantu baye bathanda amagama amanye abantu abazizamele wona ePitori befuna ukukhuthuza abantu ngawo. uYesu ungunyana kaThixo emnye noyise. Uyayibona kakuqala nasithi sithetha ngoYesu sithethe ngoThixo. Uthi uYesu yena ungunyana kaThixo kodwa mnye noyise. Yilaa nto bengawathi la mzalwane sibonisa uyihlo kozonelisa. Uthi kunaxesha lingakanani ndinani awukandazi nangoku. Mnye ke noyise. Qhubeka mzalwane. Asiye eBhayibhelini. Verse 39.
Siphenguleni izibhalo ukuba nina ninobomi obukunaphakade kuzo. Zayizona zingqina ngami. Baninzi abantu baphethe iBhayibhile. Baba iBhayibhilini impilo ikhona pha kuzo. Ziphengululeni izibhalo kuba nina nibani nobomi apha kuzo. Yaye zona izibhalo ezi zinqina ngoYesu. Baninzi amagawa apha nawo namhlanje. Akayiva kwale nto imphetheyo. Qhubeka mzalwane. Nibe ke nina ningathandi ukuza kum ukuze nibe nobomi. Andamkeli lusuku ebantwini. Ndiyanazi nina ukuba uthando lukaThixo aninalo ngaphakathi kwenu. Ubazile kuYesu uba aba bantu abanalo uthando likaThixo. Uthi uzuko akamkeli izuko ebantwini uYesu. Kodwa ebazi uba aba bantu uthando likaThixo apha phakathi kwabo alikho. Abe bangamamkeli bazalwane. Ezengelile lakhe igama bamamkeli. Funda bamona. Mna ndize egameni likaBawo anindamkeli. Amkela manje. Ncede mzala. Mna ndize egameni likaBawo anindamkeli. Ukuba omnye uthe weza ngelile lakhe igama nomamkela yena. Niyayibona into esecaweni. uYesu uzangelile lakhe igama. Abantu abamamkeli. Kodwa uba omnye uthe wezangelile lakhe bayamamkela. Uba ndingazala ecaweni 5 mission bazamamkela u5 mission lo. Kodwa ingelile igama likaYesu. uYesu uzangegama lakhe abantu abamamkeli. Uba ndingazala nenye nje icaweni full ivangeli egcwele full gospel bayamamkela. Kodwa uYesu uzangelile lakhe igama bamamkeli. Uthi uYesu ngenye imini mna ndingumdila wenyaniso nina ningamasabi. Uba ndingazala ecaweni yini ndisesebeni bamamkela. Niyathi ubambe nje la ndawo ngoba iBhayibhile engabhalwanga yini ubambe la nto wathi ulisebe. Akho sebe lilawulo elinye. Wonke amasebe apha kuYesu. Abamamkeli kodwa uba umuntu uza futhi elingenazilungu abalifuni. Bafuna igama engathi lifundile. Uba ungaza neXhosa nje ezitakileyo nje wona wasina nento efundileyo. Kunoza kuma umuntu apha kuloo cawe yakho. uYesu bazalwane wazizela bazalwane wazincama wazinikela ngenxa yethu ukuze sizuze wasinika igama lakhe lodwa eli bazalwane linomsebenzi elikwazi nokhupha indimoni elo gama elilakho alikhupha indimoni ukwishali khona lo 5 mission indimoni ukwisho khona likhona elo gama khana ukhuthuza abantu zathi hayi ndikubizela kuYesu nafika apho mhlawumbe bathina singama-Pentecost awusambona ubukhuphile kule nto ubuthuze kuyo awufunde bamlweni kuba ukuba benikholwa nguMoses ndimke kakhulu ningathini na ukuba nako ukukholwa nisamkela uzuko omnye komnye nje nina. Uyayibona bazalwane omnye ubekwe wangumfundisi batya abanye omnye wangubhishophu unikwe izuko kwanini lingathini ukhona omnye samkela uzuko komnye le nto uyamkele kulo kunike yona ninikani izuko mhla sekudinile ekhuthuza gqoka usafuna umlulamela ufuna ubaleka uyabona uba hey uyayitya umfundisi imali ebebekwe kwanguwe uthe uYesu khona efundise lawo wazibekela wakho wamnika izuko ukuze hey hayi nina amakhosikazi wethu nina nincedeke hey ubona umama wadala baguqile kuwa yonke into kube bona umntana ongangayobona uba uyintanga abantwana bakhe abazeleyo akamlulameli lo
ebekhona azwatya amaqanda abekhaya abulalelwa le ndoda neenkukhu zawubafika le ndoda abingumfana apha kuthiwa ngumfundisi funeke ayincame futhi umono mntu kathixo uvile ucimbo wezento ebhadileyo apha wanikana ngale nkukhu yakhe uba ayinikele umntana bayidle uyamkhuthuza uba uThixo yena uzengelele lakhe igama abantu abamamkela kodwa uba nozangelele lakhe bamamkela uba nozangelele lakhe bamamkela
kodwa uThixo yena uze ngegama lakhe yaye igama likaThixo bazalwane linomsebenzi yiyo le nto bazalwane ngenkathi uYesu bazalwane ezibonakalisa kubafundi bakhe uthi bazalwane bezimele bazizaliseke bazalwane zonke izinto ebezithethwe ngaye emthethweni abaprofiteni bazalwane ukuze bazalwane kumele kuba yena afe avuke kulanga lesithathu ukuze bazalwane kuvakaliswe bazalwane ukuba inguquko nenkolelo zono lisegameni lakhe. Yebo. Uthi makuqala lapha eJerusalema bazalwane ukuba makuvakaliswe bazalwane eligama bazalwane endithi linomsebenzi kuvakaliswe lona uba uguquko nenkolelo zono lisegameni lakhe. Niyabona igama linomsebenzi liyakwazi bazalwane uxolela izono liyakwazi uyitshintsha impilo yomuntu eligama lodwa bazalwane liyakwazi ukwenza inguquko. Mama ntombi Hallelujah. ngizama ukuthi bazalwane yonke lento yenziwa ngabantu ayibandakanye thina kodwa thina sihleli kanye kule ndawo sibizelwe kuyo egameni lakhe bazalwane ngoba bazalwane nangexesha uJohane Shumayela akavakalisa igama uJohane Shumayela bazalwane ememeza ihlango akangalivakalisela lona kodwa bebebabizela abantu enguqukweni naseqololweni nantoni lezono esithi mabakholwe kulo uzayo Yabo. Uzayo. ekhombozayo uJohane kodwa kwafikela ixesha bazalwane lokuba ngoku uYesu yena abazalwane aye yena ngokwakhe emnqamlezweni ayosithenga ukuze ngoku thina abazalwane singene ngaxesha linye kweli gama. Wemfowethu. Yaye kweli gama kuzawungenwa ngokukholwa akunongenwa ngenye into abazalwane kuzawungenwa ngokukholwa yaye kuzawungenwa ngokwenza uyabona uba uyafeyila emthethweni kaThixo ngawuzibalela uba ukho ubuThixo abazalwane wathi zonke iintlanga mazenziwe abafundi wazibona wena uba wenzanga abafundi wenze ipentekosi ngawubona uba ukho ubuThixo wathi abantu mababhabhatisele egameni lakhe wena waqonda uba mna bendibhabhatisele phantsi kwebandla lam egama uJonki Church ngawubona uba ukho Jonki Church mna ngibabhabhatisele ebandleni laseJonki Church awukho ngoba sithi bonke bazalwane aba bakholwayo basetyenzelwa egameni lakhe. Yazi mama siyazichaza nzulu sisithi bazalwane ngexesha ukholwa namhlanje ufika ulingane nalamzalwane okudale lapha bathi abazalwane basi omnye uqashwe ekuseni omnye aqashe emini man omnye aqasha late kodwa idanariya inteni inye bazalwane athi lo bengene ekuseni acima uzawunikwa bhetele kodwa idanariya inye umvuzo omnye apha ekholweni aniyibona le nto bazalwane kuthiwa abo bebekhona ayingamakhaliphi okholo ngokwetestamente endala kuthiwa benziwanga bagqibelele ngaphandle kwethu walinda uba maside sizongena ngaxesha linye. Sithi umzalwane eguquka izolo nje eguquka namhlanje mnye nongxabane. Niyayibona le nto bazalwane? Amen. Asibali uba unesevisi ekudala ulapha kodwa uvela ube mnye nabazalwane kangangoba ukholo abazalwane ukuvuma ngomlomo ubakholo ukuze abe nobulungisa athini bazalwane asindiswe simbala uba ngumzalwane
sithi siyabhabhathisa pha siya nomzalwane sithi siyakwenza umsebenzi kudala ngumzalwane mamaqeni Nema utabakhona ababhoze sithi siya nawe noko kodwa siyayitona into esiyibambileyo wokuvuma ngomno wakholwa uthi umzalwane uyasindiswa abe mzalwane mnye nam qhubeleke ngokholwa Elikama